A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin wassahabati ajma'in wattabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Al-Hidayah griya Taman Asri ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin, melanjutkan ngaji fikih yang biasanya 2 Jumat sekali niku ba'da maghrib. Melanjutkan niku saja. Nek bahas Ramadan pun kathah sing bahas Ramadan. Melanjutkan perkara-perkara yang membatalkan syarat-syaratnya berjamaah. Syurutul qudwah ikhda asyar. Syaratnya berjamaah itu ada 11. Yang pertama, makmum tidak mengetahui terkait batalnya sholat imam. Nek imame sholate mboten batal, beres. Bahkan meskipun seandainya imam itu sholatnya sebenarnya batal, misale bocor alus, ngentute tapi tipis-tipis, sehingga makmum yang di belakang niku ndak tahu, dan imam kemudian merahasiakan, mungkin imame isin, jangan batalno iku isin. Wah, engko dieling-eling wong nek aku tahu ngimami ngentut engko. Imame dilanjutkan, paling gak ro makmum buriku ini. Makmum di belakangnya ternyata memang ndak tahu. Maka seandainya makmum itu terus mengikuti imam karena dalam keyakinannya imam baik-baik saja, padahal imam sebenarnya sudah batal. Ngonten niku salate makmum sah. Sing gak sah niku nggih imame dhewe niku. Tapi seandainya makmum mengerti, lho, aku krungu ana swara tiut, ya ana mambune. Jangan-jangan makmum ngerti nduk ngarepe imam niki, mburine imam pas bahwa imam niki batal. Makmum yang mengerti itu dia ndak boleh berjamaah dengan imam. Dia sholatnya harus mufarokoh, memisahkan diri dari imam. Wah, sampeyan batal imam, aku tak sholat dhewe ae. Niku namanya mufarokoh. Tetap sholat, tetap di tempat, tapi sudah tidak lagi berjamaah dengan imam. Kalau makmumnya mengerti. Tapi nek mengerti terus tetap mengikuti, lah niku batal salate makmum niku. Karena dia nyambungno salate kepada orang yang tidak sholat. Wong wis batal niku kan mboten sholat. Rukuk sujudnya orang yang batal itu kan main-main saja. Ndak sholat wong batal kok dalam keyakinan makmum. Bahkan meskipun seandainya makmum niki keyakinane keliru, sajane sing ngentut mang dudu imame. Makmum sebelah niku tapi dikira imame, dhek wis rada sentimen karo imam niku. Krungu tiut langsung sing diarani imame. Niku dia juga ndak boleh karena dia berkeyakinan imame niku batal. Yang dianggap keyakinane makmum niku
karena dia mau mengikuti imam. Nah niku ngoten. Jadi makmum tidak boleh mengetahui atau meyakini terkait batalnya sholat imam, baik hadas atau selain hadas. Selain hadas niku misalnya makmum di belakangnya itu tahu nek sarunge imam niki bolong, imamnya mboten ngerti wong sing bolong pupu mburi, nggih. Imamnya yo terus mawon wong karo. Makmum yang tahu, lah iku bolong sarunge imam iki. Maka makmum yang tahu itu harus mufarokoh. Bolong terus ketok kulite. Nek bolong imame rangkepan, nggih beres, mboten masalah, termasuk nutupi aurat. Yang kedua kemarin wa alla ya'taqida wujuba qada'iha alaihi. Makmum tidak meyakini bahwa imam itu wajib mengulang lagi, wajib qada lagi terkait sholatnya itu. Wajib mengulang. Misalnya imam niki napa sholate li hurmatil wakti, harus mengulang lagi. Nah, makmum tidak boleh mengikuti orang yang sholat li hurmatil waktu itu, tidak boleh. Yang ketiga kemarin makmumnya wa alla yakuna makmuman. Status imam yang diikuti ini tidak sedang menjadi makmum. Wong dadi makmum kok didadekno imam. Di depan ada imam, makmum berbaris di belakangnya. Ada orang datang berjamaah tapi tidak dengan imam yang depan, dengan makmum yang ada di depannya itu. Wis aku cocok karo sampean, sampeyane tak dadekno imam. Sing nduk ngarep iku aku gak cocok aku. Lah, malah cocok-cocokan. Yang dijadikan imam justru yang sedang berstatus sebagai makmum. Ngonten niku ndak sah. Lah jeruk makan jeruk lah kan. Wong makmum kok didadekno imam. Yang keempat kemarin niku niki mangke yang kelima. Yang keempat niku imamnya wala ummiyan. Imamnya bukan imam yang tidak bisa membaca Fatihah. Nek imame gak iso maca Fatihah, maksudnya Fatihah keliru. Nggih. Gak bener, Fatihah niku rusak, bacaan Fatihahnya itu rusak. Maka ndak bisa dijadikan imam bagi makmum yang qori, sing bacaane bener, mboten qori di lagu niku mboten. Isok maca Fatihah bener, ndak boleh makmum kepada imam yang bacaan Fatihahnya amburadul, ndak boleh. Kecuali imam karo makmume sami, padha-padha gak iso ngajine kabeh, Fatihahnya padha keliru, lah niku boleh. Napa? Makmum mufarokoh atau tetap sholat saja nanti mengulang. Niku solusi yang saya berikan kemarin supaya tidak memecah belah jamaah, nggih. Wah iki gak cocok koyo aneh iki makmum iki wong gak lapo-lapo kok mufarokoh. Jangan-jangan ada persoalan pribadi iki. Ah, nganten kan wong niku kadang ngramesi. Nggih. Mboten, kalau mufarokoh nggih mboten melok imam. Malah ndak boleh. Wis mufarokoh gerakan niru imam, nggih niku dulinan. Kalau mufarokoh ya sholat sendiri terserah. Imamnya mau bacaan lama, kalau kita selesai, ya kita tinggal. Niku jenenge mufarokoh. Pun. Sekarang yang kelima, wa alla yataqaddama alaihi fil mauqifi. Lan yento orang ngajoni, mendahului, nyalip sapa makmum alaihi ing atase imam fil mauqifi ing dalem nggon ngadeg. Dadak makmum karo imam lebih depan makmum daripada imam. Imame dekek mburi. Wong sampean sik enom kok mburiku. Padahal niku imame.
Nggih. Wong sampean niku ponakanku kok mburiku. Padahal niku sing dadi imam. Ngonten niku ndak sah. Nggih. Bahkan meskipun berjamaahnya itu cuma 2 orang. Mulane sing aman niku makmum rodok mundur. Nek sejajar niku makruh. Nggih, sak mangke usum nek jamaahe wong loro jejer, sejajar niku rawan ya sah, tapi makruh. Dan standar imam lebih depan daripada makmum niku ukurane tungkak. Nggih, tungkak niku bahasa Indonesia napa? Tumit. Nggih, tumit nggih, bener nggih. Kaki bagian belakang niki lho. Nggih. Napa tungkai? Tungkai. Nah niku. Tungkai niki bagian belakang niki. Niku ukurane. Sebab dadi misale enten wong sijine sikile ukuran 36. Sing siji sikile ukuran 42 misalnya. Nah niku yang dilihat standar lebih depan atau lebih belakang niku tungkainya itu. Tungkae niku. Walaupun tungkaknya itu lebih depan, nggih. Walaupun jari-jarinya itu napa? Lebih ke belakang, tapi tungkae niku lebih depan. Nggih. Misale makmume niku sing sikile cilik, tungkae maju, tungkae wis maju daripada tungkae imam. Tapi jari-jarine tetep di belakang jari-jarine imam wong manjan sikile cilik. Lah imame sikile jumbo. Nggih. Walaupun tungkae niku nduk mburi, jari-jarine tetep nduk ngarep. Lah yang seperti itu makmum ini salatnya batal karena dia tungkae niku luwe ngarep daripada tungkae imam. Jadi yang diukur niku tungkak. Kalau sholatnya berdiri. Kalau sholatnya imam dan makmum itu sama-sama duduk, bokonge niki, podo lungguhe niki lah, bokong belakang niki gegere lah. Niki sing diukur, sing nempel bumi niku. Maka makmum harus lebih mundur. Meskipun mundurnya itu tidak satu soft koyok ngenten niki, mundur titik. Niku wis dianggap lebih mundur, niku sing bener ngonten. Jangan lurus, nek lurus niku makruh. Niku nek bener-bener lurus. Begitu oleh sak rakaat makmume rodok maju, batal salatnya. Jadi jangan mengikuti sing kalau 2 orang lurus wis niku pun ditiru niku rawan niku. Ya mboten keliru nek bener lurus. Tapi rawan, mulane hukume makruh. Tidak batal, makruh karena tidak lebih maju daripada imam. Begitu lebih maju langsung batal niku sing garai makruh niku, mengkhawatirkan. Jadi agak mundur wong jenenge makmum kok. Nah nek jejer karo imam ndak jelas mana yang imam, mana yang makmum. Harus lebih belakang. Niku sing bener. Pun yang keenam, wa ayya'lama intiqolati imamihi, lan yen to ngerti sapa makmum mengetahui intiqolati imamihi ing ngolah ngaliye imame makmum. Perpindahan gerakan imam itu diketahui oleh makmum sehingga dia bisa mengikuti. Mengetahui itu bisa dengan melihat imam secara langsung. Imame rukuk ketok, imame sujud ketok. Lah niku mengerti. Yang kedua, mengerti perpindahan gerakan imam itu bisa dari melihat makmum yang di depannya. Sakjane imame mboten ketok, tapi makmum nduk ngarepe niki sing dadi robit, menjadi penghubung. Sehingga dia ndak boleh nyalip. Nek mboten ngerti imam blas nggih. Ngerti imam niku bisa dengan melihat, ngerti imam itu sakderenge ndelok makmum, bisa dengan mendengar suaranya. Krungu Allahu Akbar. Nah, berarti imamnya bergerak. Dia mengikuti. Sami Allahu liman hamidah. Nah, niku ngerti perpindahan gerakan imam dengan suara.
Baru yang ketiga niku wau, tidak melihat imam, suaranya juga tidak terdengar, lampunya mati, mikrofonnya ndak bunyi, jamaahnya banyak, suara imamnya lirih, wis gak krungu imam niki takbir mboten krungu. Maka dia harus mengetahui perpindahan gerakan imam itu dari makmum yang di depannya. Mboten oleh nyalip sing ketok nduk ngarepe niku. Nduk ngarepe padha durung rukuk kabeh lho nggih. Terus dheweke rukuk ndisiki. Lah niku nyalip imam jenenge. Nyalip imam kalau cuma yang dulu niku yang membatalkan sholat niku. Nyalip imam kalau cuma sekali haram tapi sholatnya tidak batal. Nyalip imam nih gitu. Kalau sekali imamnya durung rukuk, dheweke rukuk ndisiki, haram niku dosa. Tapi sholatnya belum batal. Begitu nyalip imam 2 kali, 2 gerakan rukun fi'li, imamnya durung rukuk, makmumnya rukuk. Imamnya durung rukuk, makmumnya i'tidal. Imamnya durung rukuk, makmumnya sujud. Nah niku batal sholatnya makmum niku. Wong imame sik ngadeg durung rukuk, makmume wis bablas sujud. Sadar. Nggih. Nah, ngonten niku haram plus batal salatnya makmum. Kakean oleh nyalip imam niku. Wis gak jamaah lagi namanya. Kecuali dia mufarokoh wau niku. Luh, imame maca surat panjang rek sing diwaca surat Waqiah iki. Karo deres paling imame iki. Aku selo ono perlune. Wis mufarokoh dilanjutkan sendiri. Boleh. Nggih, boleh, tapi dia sudah tidak lagi berjamaah. Nggih, statusnya salat sendirian. Fadilah keutamaan pahala berjamaah sudah hilang ketika dia mufarokoh. Tapi boleh karena ada kepentingan, ada keperluan. Aku mang wis janjian ya. Nah, misalnya pun yang ketujuh wa ayyajtami'a lan yento kumpul sapa imam fi masjidin ing dalem masjid siji. Sapa makmum lan imam enten alife. Lan yento kumpul sapa makmum lan imam fi masjidin ing dalem masjid siji. Imam dan makmum itu dalam satu tempat. Dalam satu tempat itu bisa sama-sama di dalam masjid, bisa imamnya di masjid, makmumnya di luar masjid, bisa sama-sama di luar masjid. Sholatnya nduk ngone lapangan atau sholatnya di balai RW, tidak di gedung masjid tapi di rumah atau di kantor. Niku mangke statusnya aturannya berbeda satu dengan yang lain. Tapi satu masjid sing dimaksud. Lah nek imame nduk Masjid Al Hidayah, makmume ten nggone Masjid Al Badri Tawangsari mriku ndak boleh. Walaupun ada niki napa layarnya. Nggih, wis ana layare langsung live. Mboten angsal karena berbeda lokasi. Wah, lah nek ngonten kok jamaah nduk Masjidil Haram ae tarawih nggih. Imame nduk Masjidil Haram, makmume ten nggone Masjid Al Hidayah, siaran live. Mboten angsal, tidak satu tempat. Jenenge jamaah niku jamak jamun niku kumpul. Jimak niku kumpul. Nggih. Jim mim ain niku kumpul. Lah niku gak kumpul. Walaupun sama-sama di masjid tapi masjid yang berbeda. Nggih. Jadi harus sama-sama di dalam masjid. Kalau sama-sama di dalam masjid, syarat utama adalah ada jalan dari makmum menuju imam. Terserah jalannya di mana. Nopo dalane muter-muter, mulane ten fikih niku sampai digambarno imame nduk jero sumur, makmume nduk ndukur menara. Tapi sumure sumur masjid, menara masjid. Niku sah asalkan mengetahui intiqolati imamihi. Karena satu tempat. Nggih.
Sampai digambarno ngoten. Jadi kalau sama-sama di dalam masjid itu tidak yang syarat niki sing sering salah paham niku yang kedua tadi, makmumnya di luar masjid, imamnya di dalam masjid, makmumnya di luar masjid. Lah itu syarat tambahannya niki sing sering kecampur-campur niki. Nggih. Syarat tambahannya yaitu di samping ada jalan akses yang menghubungkan niki penting. Karena kalau tidak terhubung ya jenenge gak jamaah. Nggih. Nduk jero masjid, padha-padha nduk jero masjid, tapi makmume niku dikurung nduk ngene jero ruangan yang tidak ada akses keluar. Akses keluar dikunci, kuncine pintune digembok, dikunci, kuncinya diambil sehingga makmum ndak bisa menuju imam. Terputus meskipun sama-sama di dalam masjid namanya tidak jamaah. Karena terpisah, aksesnya ndak ada. Niku. Jadi harus ada akses yang menghubungkan makmum kepada imam. Meskipun jalannya harus mutar-mutar, harus ke belakang. Niki kalau sama-sama di dalam masjid. Tapi kalau makmumnya di luar masjid, nggih, misale koyok ngenten niki nanti sholat Id jamaahnya meluber sampai keluar, jamaahnya meluber sampai keluar. Niki pintu yang depan niki jenengan buka. Niki bener jenengan bangun pintu di bagian depan kanan kiri niki utara selatan niki jenengan kasih pintu niki untuk dipakai kalau sholat Id jamaahnya meluber sampai jalan mriko, pavingan luar niku ndak masalah asal niki jenengan buka dan posisi makmum harus di belakang pintu niki. Nggih. Lah niku kusen sing sebelah timur niku. Garisnya ke sana, ke arah timur. Jangan makmumnya ke depan mriki. Nggih. Karena yang makmum lurus niki, lurus saf pertama niki sampai keluar lurus saf pertama. Minimal niki lurus saf kedua niki karena niki masih bisa masuk. Enten setengah pintu yang bisa masuk niku. Tapi kalau yang di luar niku lurus saf pertama, maka yang lurus saf pertama niki ndak sah. Karena kalau dia mau menuju imam ada aksesnya tapi dia harus putar balik badan. Inkhiraf, istilahnya nang fikih niku inkhiraf. Dia harus putar belakang dulu baru iso menuju imam. Yang seperti itu ndak boleh karena makmum berada di luar masjid. Paham nggih? Jadi harus yang tidak pakai putar badan. Dia bisa menuju imam dengan cara langsung maju ke depan tanpa balik badan. Nah, niku penting kalau makmumnya di luar masjid. Niki nanti terpakai ketika sholat Id, nggih. Nah, niku dieling-eling jangan lurus dengan saf pertama untuk sebelah sana. Nek sebelah mriko nggih, nah niku bangunan niku nek mriku kan mboten ketok. Nggih. Niku carane. Lah niku sering tertukar. Sehingga kula nemoni masjid niku lantai 2-nya dibikinkan tangga di depan saf pertama niki ono tangga turun seret. Mriku nggih enten tangga turun seret. Lah niku salah paham. Salah nggih mboten masalah juga, cuma tidak serepot itu kalau sama-sama di dalam masjid. Nggih. Niku sing bangun mesti beranggapan posisi makmum yang di atas itu kalau turun ndak pakai balik badan. Nah, aturan itu untuk makmum yang di luar masjid. Kalau sama-sama di masjid meskipun tangganya lantai 2 itu di belakang, mboten masalah. Karena makmum dan imam itu satu ruangan. Yang penting ada aksesnya. Sami kali nek nduk fikih dicontohno menara niku kan muter-muter niku, mesti balik belakang niku, membelakangi kiblat untuk turun menuju imam niku. Itu juga sah karena sama-sama di dalam bangunan masjid, satu masjid yang sama. Nah, niku. Kalau di luar bukan di dalam masjid, nah niku lebih ketat lagi. Nggih. Niki jarak antara imam dan makmum tidak boleh terlalu jauh. Nek sama-sama di dalam masjid tidak masalah. Misalnya jenengan sholat di masjid Istiqlal atau masjid niki masjid Al Akbar niki mawon. Niku wis gede niku. Atau di masjid kita saja Al Hidayah niku. Sholat duhur imamnya shaf
paling depan, di belakang imam niku ada beberapa makmum. Dada ada orang dia ndak mau di depan, dia sholatnya di soft paling belakang. Niku sholatnya sah meskipun dia kehilangan fadilah berjamaah. Tapi sholatnya tidak batal. Cuma dia kehilangan fadilah atau keutamaan berjamaah. Kenapa? Karena soft depannya banyak yang kosong, dia tidak maju, tidak merapat, tapi sholatnya sah. Niku sing nanggone lembaran-lembaran niku nek depannya kosong disilang, cret coret. Disilang niku maksudnya tidak mendapatkan fadilah jamaah. Niku nek gak dikei keterangan dianggap batal sholatnya. Tidak batal. Jadi orang yang sholat di belakang, depannya itu ada barisan yang masih kosong, itu sholatnya sah. Sah niku tegese mboten batal, tapi dia kehilangan fadilah berjamaah. Niku sing bener ngonten nggih. Mboten kok batal. Kenapa? Karena sama-sama di dalam masjid. Di dalam masjid itu seluas apapun masjid, itu karena dalam satu masjid maka dianggap kumpul antara imam dan makmum, itu dianggap kumpul, tidak dianggap sendiri-sendiri. Karena masjid itu tempat jamaah. Kok dheweke sholat berjamaah di dalam masjid yang sama meskipun dengan jarak yang berjauhan, sholat sah tapi kehilangan fadilah berjamaah niki lho nggih. Dadi ngukumine pun ekstrim, gak sah ngoten. Gak sah itu kalau di luar masjid. Sehingga tidak ada dugaan, tidak ada persangkaan, tidak ada anggapan bahwa imam dan makmum ini sedang berjamaah, wong saling berjauhan ya. Dan itu bukan masjid, bukan tempatnya berjamaah. Masjid memang tempatnya berjamaah. Nah niku bedane ten mriku. Au fi salasati dzira'in utawa ing dalem 300 dzira' takriban ing dalem kira-kirane. Lah niku dianggap nggih, dianggap makmum dan imam itu berjauhan, tidak berkumpul nggih. Itu kalau sholatnya di luar masjid. Jadi nek sholat id niku ndak masalah. Misalnya terpotong nggih, mari baris di luar niki. Terus mari ngonten tiba-tiba entah niku ada genangan air atau tidak ada apa-apa. Terus melompat makmum itu lebih ke belakang lagi. Niku ndak masalah. Karena satu, imamnya ada di dalam masjid. Dua, jarak antara makmum yang di depan dengan makmum yang di belakang itu meskipun terpisah tapi tidak sampai 300 dhira'. Satu dhira' itu sekitar 40 cm. Dari siku sampai ujung jari niku jenenge dhira'. Nek bahasa Indonesia satu hasta. Nggih. Hasta niku sak dhira' niku satu hasta. Nggih. Niku sekitar 40 cm. Nah niki meja niki 50 cm meja niki. Nah niku sekitar 40 cm. 40 kali 300, 120 meter. Nggih. 120 meter niku ya koyok lapangan sepak bola niku, gawang menuju gawang niku. Lah nek jaraknya segitu antara makmum di depan dengan makmum di belakang, tidak ada soft lagi, ndak sah. Jamaah niku ndak sah. Terpisah jauh niku. Nah niku ngoten. Nggih. Sehingga sholat id niku kadang-kadang nek dongone luar niku nggih, masjidnya itu terpotong jalan raya. Ada lagi makmum di seberang jalan raya niku mboten masalah. Karena nyebrang jalan raya itu tidak mencapai 300 dhira'. Nggih, tidak masalah. Nggih. Sehingga tidak harus menutup jalan raya. Sholat id niku lho nggih. Tidak harus masjidnya pinggir jalan raya terus menutup jalan raya. Lah sing liwat niki gak wong Islam tok nggih. Nek wong Islam insyaallah akeh sing salat id lah, walaupun sebagian juga tidak salat id, mungkin ada tugas. Tapi kan ada orang lain yang butuh memanfaatkan jalan raya itu. Kasihlah akses itu, kita salat di seberangnya. Nggih.
supaya ndak kenceng ya dikeki napa ngoten, isok liwat tapi gak ngebut-ngebut misale. Nah niku yang baik begitu karena sah. Sing salah paham dikira kok terputus, mboten terputus. Nggih. Asalkan ada akses makmum seberang itu untuk maju kan saged, nyebrang kan saged. Nggih. Kecuali ada pagar pembatas yang tinggi sehingga makmum menuju imam niku gak iso. Seberang tapi ada pembatas jalan yang tinggi, pagar sing dukur, cara makmum menek niku mboten saged. Nggih. Lah nek niku terputus, ndak boleh. Nggih. Tapi kalau makmum bisa nyebrang maju, ndak masalah dipotong jalan raya niku. Nggih. Kula pernah salat Id nang ngene niku sekali niku wis mari ngonten nek atik salat Id nek ado-ado wis mboten ngonten mawon nggih. Ten ngene Lontar mriku. Sambi Kerep Surabaya Lontar mriku. Budal mantun subuh. Mantun salat subuh langsung berangkat. Nggih. Dadak nduk dalan-dalan niku wis dibuntoni kalih masjid-masjid niku. Wis di-stop. Salate sik durung tapi dalane wis di-stop. Wah niku muter-muter gak karu-karuan nggih. Untunge sik nututi. Wah muter lewat kene mlebu kampung sik golek tembusan ngoten. Nggih untunge wong Surabaya dadine rada ngerti blusuk-blusuk niku. Nah niku jangan sampai seperti itu juga nggih. Kasihlah akses niku. Pun. Terakhir wa ayyan wiyal qudwata awil jama'ata. Oh kula tambahi setunggal malih niku sing penting niku sing berikutnya niku. Lan yen to niat sapa makmum al qudwata ing anut imam awil jama'ata utawa niat berjamaah. Makmum niki nggih nek jenengan dadi makmum niku niate kan ana makmuman lillahi taala nggih niku maksudnya. Sehingga jenengan niru gerakan imam itu sah karena memang jenengan niat niru, niat berjamaah. Kalau jenengan itu niat sholatnya sendiri, lah wau niku wis mufarokoh wau contone. Wis mufarokoh niat wis ijenan atau dari awal memang tidak niat berjamaah, tapi gerakannya ngenteni wong sing nduk ngarepe ditirokno. Aku gak rukuk nek ngarepku gak rukuk. Kok padahal dia ndak berjamaah. Ngonten niku batal. Namanya main-main. Jadi kalau mau mengikuti imam yang ada di depannya, pertautkan sholat kita dengan dia itu dengan niat berjamaah, makmuman. Kalau tidak, sholat kita itu main-main. Wong ijen-ijen kok gerakannya menunggu yang di depannya rukuk dek rukuk, depannya itidal dek itidal, padahal dewe-dewe. Nggih. Nah niku ndak boleh. Harus berjamaah. Nggih. Bahkan meskipun niat berjamaahnya itu di tengah-tengah sholat. Contohnya ono imam sholat sendiri, enten wong sholat ijenan. Terus karo wong nduk mburine dijemok pundake ngoten ya. Pundaknya itu disentuh. Oh, didadekno imam. Maka sebaiknya yang disentuh pundaknya tadi merubah. Wah, saiki niat imaman. Niat di tengah-tengah itu untuk mendapatkan fadilah berjamaah. Tapi seandainya dia aku tetap ijenan, aku mau jadi imam aku. Dia sholatnya sah, tidak batal, meskipun dia diposisikan sebagai imam. Dan yang di belakang mendapat fadilah berjamaah. Nah niku tadi sing wajib niat berjamaah niku makmum. Nek imam mboten, kecuali 4 sholat kemarin niku. Sholat Jumat, sholat muadah yang diulang niku, sholat nazar, sholat jamak takdim karena hujan kemarin itu imamnya wajib niat menjadi imam. Selain itu tidak wajib. Artinya kalau dia sholat sendirian terus ada yang mengikuti di belakangnya dan imam di depan itu tidak merubah sebagai sholat sendiri, tetap diniati sholat ijen, sholatnya tetap sah. Dan makmum di belakang ya sah dan mendapat fadilah berjamaah. Jadi sing wajib niat makmum niku makmum. Imam boten wajib niat menjadi imam kecuali 4 tadi itu.
Terakhir wa ayyatawafaqonad musolatihima. Yen to cocok podo sama tidak berbeda apa nadmu sholatihima bentuk urutane sholate imam lan makmum. Meskipun sholatnya berbeda, imame sholat asar, makmume kodok duhur. Makmum belum sholat duhur tadi ketiduran, terus kepingin berjamaah baru bangun setelah asar tiba. Ono wong sholat asar ijenan, makmum niki melok nduk mburine mboten masalah. Atau bahkan yang imamnya itu maghrib, makmumnya asar atau makmumnya duhur, mboten masalah. Beda rokaat, beda jumlah rokaat tidak masalah. Bahkan meskipun salah satu itu sunnah, imame sholat sunnah, makmume sholat fardu. Sakjane ono wong sholat qobliyah, dia juga menunggu ada jamaah. Yang belakang datang tolah-toleh, lho ono wong sholat tak elok iya. Terus misalnya dipegang pundaknya, masih mboten dipegang mboten masalah, mengikuti orang niku ndak harus memegang niki. Memegang itu untuk memberitahu saja, tidak wajib. Supaya yang di depan itu sadar kalau posisinya sekarang menjadi imam. Be emang niku niat deres apalane satu rokaat satu juz, lah nek wis dijempok pundake nggih aja diterusno sakno makmume. Nggih. Itu maksudnya ngonten. Tapi seandainya tanpa disentuh mengikuti sah. Meskipun yang di depan itu sholat sunnah, karena runtutan sholat sunnah, gerakan sholat sunnah dengan fardu itu sama. Bedone nduk niat fardu kali sunnah mawon. Mantun Fatihah surat ruku. Sunnah kan juga begitu. Mantun ruku iktidal. Sunnah juga begitu. Sujud sama, satu rokaatnya sama. Yang ndak sama itu ndak boleh itu kalau imamnya sholat jenazah, jenengan sholat duhur. Nah niku ndak boleh karena bentuk sholatnya berbeda. Jenengan ngenteni imame rukuk gak rukuk-rukuk. Wong imame panjen sholat jenazah ghaib. Kelingan, loh iya koncoku wingi sedo durung melok hormat sholat jenazah. Tak sholat jenazah ghaib rek ngadeg. Allahu Akbar. Sholat jenazah ghaib. Nduk mburine ana wong melok jawil pundake. Nggih. Wis baba. Cek ro dhewe kok. Dhek takbir malih. Allahu Akbar. Dadi jenengan nek dijawil niku mboten usah dada-dada. Nggih, ana imam sholat sunnah, padahal wis bener, makmum melok, ndak apa-apa. Tapi fahamane imam pole gak ngerti, nggih, mboten ngaji, dikira, lho aku sholat sunnah kok mesti iki dieloki dhuhur iki karo wong mburiku iki. Dheweke dada-dada ngenten, ojo, aku ojo dieloki, aku sholat sunnah. Nah niku kula sering nemoni ngoten niku. Enten sing malah dibatalno. Gak mas, aku sholat sunnah mas, ngoten. Nah niku keliru, salah paham niku. Ndak apa-apa. Imamnya sholat sunnah, makmum sholat fardu ndak apa-apa. Nanti selesai imam yang di depan itu sunnahnya selesai, ganti dia putar belakang nduk mburine sing makmume wau. Makmume saiki malah didadekno imam dalam sholat fardu padha. Cuma dheweke wis masbuk. Nah niku sing bener. Ndak apa-apa karena nadmu sholatihima sama. Runtutan bentuk sholatnya itu sama, meskipun beda fardu, meskipun beda sunnah dengan fardu. Yang tidak boleh itu kalau bentuknya berbeda. Imamnya sholat gerhana rukuknya 2 kali, fatihahnya 2 kali. Jenengan sholat subuh atau jenengan ikuti sholat apa ngonten ndak sah. Imamnya rukuk 2 kali, jenengan ndak boleh. Harus mufaraqah nek lho. Mari rukuk, lho rukuk maning berarti iki. Mari rukuk maca Fatihah. Wah, salat gerhana iki pancen waktu gerhana iki. Harus mufaraqah wong aku niat salat Isya kok. Mufaraqah terus dilanjutkan sendiri. Caranya begitu. Sampun wa alla yukhalifahu dilanjutkan Sabtu depan. Wallahu a'lamu bissawab. Al-Fatihah.
Nggih, barangkali ada yang ditanyakan, monggo. Nggih, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Suatu saat saya bersama dengan istri di rumah. Nggih. Kemudian di lokasi kedua datang. Nggih. Kita melanjutkan sholatnya atau kita bahkan menunggu istri wudhu. Nggih. Gitu ya. Nggih. Istrinya batal berjamaah dengan istri, terus istrinya ke belakang ambil air wudhu. Bagaimana dengan imam yang di depan? Ini pola tipe suami setia. Nggih, gak enak nek diterusno dhewe niku nggih ya. Lah ngonten niku boleh jenengan tunggu, tapi menunggunya itu pilihane ketika berdiri selesai membaca Fatihah niku jenengan maca surat niku. Kulhu dibaleni ping 700 mboten napa-napa. Karo ngenteni bojone. Lho, bojoku iki kok suwene rek, wis kulhu ping 70 kok gak teko-teko. Jenengan terusno ae saking setiane nggih ya. Boleh asalkan ketika berdiri. Atau jenengan tinggal, ndak masalah. Nggih. Tapi kan niku wau gak enak wong setia nggih. Gak enak ninggal bojo. Diwaca mawon kulhu ping 700. Tapi waktu berdiri atau ketika rukuknya jenengan bikin lama, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi jenengan waca ping 700. Boleh menunggu istri nggih. Ngenteni bojone nggih. Dadakan bojone dandani sanyose. Sanyone mati dandani karo bojone. Suwe niku maca ping 700 gak mari-mari, gak balik-balik bojone. Boleh, tapi jangan ditunggu lama ketika iktidal atau ketika duduk di antara dua sujud. Tidak boleh. Karena itu rukun qasir. Rukun yang tidak boleh dibuat panjang. Yang boleh dibuat panjang niku berdiri, rukuk, sujud atau tahiyat akhir. Jenengan ndonga sak apalin jenengan. Robbana atina fid dunya hasanah jenengan waca ping 700 niku wau. Sambil menunggu cek bojoku oleh fadilah nek tak tinggal salam enggak dapat fadilah berjamaah kok misale ngoten. Carane ngonten kalau niat menunggu. Jangan ketika iktidal, jangan ketika duduk di antara dua sujud. Nah niku ngonten. Apa maning bojone wis ngancam, "Mas entenono Mas." Iya, aku batal. Bojone wis ngomong, "Wah iki gawat iki nek tak tinggal." Nggih. Gak disopo iki engko. Nggih. Nah niku ngonten. Nggih, enten malih? Nggih, monggo. Monggo, monggo. Nggih, waalaikumsalam. Nggih. Nyampe di masjid stasiun ada tempat saya ajak jamaah. Nggih. Nggih. Beliau kita lakukan jadi imam. Nggih. Nanti kosong ya, isanya 2 gitu. Nggih. Udah, saya jadi makmum. Ternyata isanya beliau 4. Nggih. Saya sikap saya mufaroqah yang kedua. Nggih. Betul. Jenengan wis niat qasar dan jangan main-main nek stasiun bandara niku pun suwe-suwe ditinggal temenanan. Nggih nek kendaraan pribadi ndak masalah. Nggih. Tapi nek kendaraan umum stasiun niku transit. Misalnya nduk Semarang niku biasanya lama misalnya. Berhenti lama. Wis kesempatan iki. Salat maghrib karo isya tak jamak takhir ae. Nah niku tapi walaupun lama nggih jangan main-main tinggal temenanan barangnya katut nang kereta niku. Utawa nek ana dulure nggih awak dhewe ketinggalan repot tambahan. Apalagi pesawat nggih. Ngimami salat nduk bandara dadak maca surat dawa-dawa. Wah mufaraqah mawon daripada ditinggal pesawat. Nah niku bener nggih ngoten panjenengan. Nggih. Boleh. Boleh, kita itu boleh mufaraqah karena ada urusan pribadi. Nggih, memisahkan diri dari imam, wah kesuwen iki. Aku selono perlu nih. Boleh ngoten niku nggih. Nggih, monggo. Nggih, mari ngeten nggih. Nggih, Bu. Mari ngeten, Bu, nggih. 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 Waalaikumsalam.
Nggih. Dia tahiyat-tahiyatnya itu tidak seperti tahiyat akhir. Maksudnya tidak gerakannya tidak mengikuti apa itu seperti apa? Duduknya iftiros. Posisi duduknya. Nek tahiyat akhir kan kaki kiri diselobokno, dimasukkan di bawah kaki kanan. Niki tahiyat akhir tapi posisinya tetap seperti tahiyat awal. Nggih. Terus nggih. Salatnya tetap sah meskipun tidak melakukan sunnah duduk tawarruk. Tahiyat akhir niku namanya duduk tawarruk. Kaki kiri yang biasa diduduki itu dilenyapkan. Niku ada filosofinya, ada maknanya. Nggih, ada maknanya. Dia meninggalkan itu, salatnya tetap sah. Nggih, salatnya tetap sah. Baik dia menjadi imam maupun dia menjadi makmum, tapi dia kehilangan fadilah pahala sunnah duduk tawarruk wonten mawon. Nggih. Perkara motive kadang macam-macam. Entah kalau ada keyakinan tertentu kula mboten ngerti. Tapi bisa jadi nggih, bisa jadi mungkin tempatnya itu sempit. Kalau dia ambil posisi tawarruk, engko gak enak karo sebelahe. Rasane sikil kiri niki koyok nyogrok-nyogrok pupune tanggae ngoten lho. Polahe mepet nemen, wis gak enak kok daripada sikil kiwaku iki nyogrok-nyogrok pupune tangga, wis aku tak lungguh model koyok tahiyat awal ae. Kadang ngonten. Kadang dia ada sakit, kakinya ndak bisa. Nggih, akhirnya tetap duduk seperti tahiyat awal. Salatnya sah, hanya kehilangan sunnah duduk tawarruk wonten nggih. Tapi nek enten motif keyakinan utawa faham yang keliru mboten ngerti. Cuma keliru salatnya tetap sah. Nggih, salatnya tetap sah. Nggih Bu, monggo Bu. Nggih. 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 Kesalahannya misalnya nopo? Sujudnya cuma 1 kali misalnya. Nggih. Bisa jadi imamnya itu lupa tidak sujud 2 kali atau sebenarnya sujud tapi imamnya menengai gak muni Allahu Akbar. Sehingga makmum niki ngerabak iki wis tangi teko sujud apa durung niki. Ya. Lah niku nggih rapet-rapet nemen ngenten iki ya niki keluhan nggih. Rapet-rapet nemen niku juga menjadi persoalan terutama ketika imame niki posisi son mati, imame menengai mboten Allahu Akbar liri. Allahu Akbar. Dadi imam Allahu Akbar. Wah niku poso temenanan imam iki. Nah, itu bagaimana posisi makmum? Makmum itu bisa mengambil gerakan sesuai dengan apa yang dia yakini kira-kira. Iki mestine sami Allah uliman hamidah. Iki mestine longgo, iki mestine sujud. Nek ndelok mang kan saged dilihat dari standar imam ketika pindah gerakan niku kan suwene sakmene. Berarti nek suwene sakmene kok gak ono swara. Jangan-jangan imam iki wis kan makmum mesti bertanya-tanya niku nggih. Jangan-jangan imam iki wis bangun dari sujud tapi gak ono swarane. Makmum niki bangun. Lah bangune makmum niki mboten masalah. Tapi tunggu ketika duduk niku sambil menunggu. Lho kok sik gak ono swara.
Jangan-jangan keturun iki imame. Iya, kok tetep gak ono swara, wis tak enteni ngadeg. Napa bangun gak ono swara. Aku lungguh gak ono swara. Imame ono ta turu tah mati iki imame niki. Karena tertutup, nggih. Nah niku. Yang seperti itu makmum harus membantu. Imame kok liri. Makmum niku membantu. Sami Allahu liman hamidah. Boleh. Makmum niku mengeraskan. Niku biasane nek nduk ngene rumiyin niku namanya mubaligh. Mubaligh niku nyampekno suarane imam. Allahu akbar. Allahu akbar. Biasane lek enten makmum sing niku makmum niku, tapi suaranya mengeraskan karena imame wis sepuh. Lah niku kalau terjadi seperti itu, makmum yang lain itu tolong bantu supaya yang niki sing terutama sing ado utawa sing idek tapi ketutupan ngenten niki bisa terbantu oleh suara makmum yang mengeraskan tadi. Jadi solusinya begitu. Kalau terjadi imam niki kadang nggih tiba-tiba kehabisan suara, Pak. Pun suudon karo imam terus nggih ya. Sakno sing dadi imam semene aku gak gelem dadi imam disuudoni ae. Nggih. Kadang-kadang imam niku pancen kentekan swara. Gak iso muni. Allahu Akbar. Nah, itu makmum yang sehat sing nganu niku dibantu dengan suara. Allahu Akbar. Boleh. Suaranya lebih keras daripada imam ndak apa-apa dan itu sangat bermanfaat bagi makmum yang lain. Niku kalau terjadi begitu, maka makmum yang lain itu tolong bantu sebagai mubaligh. Menyampaikan suara imam kepada makmum yang lain. Untuk yang tertutup niku bisa dengan persangkaan tadi itu. Nggih. Bahkan meskipun keliru, lho iki gerakan apa iki? Soalnya Allahu Akbar kabeh, Pak, nggih. Kecuali sami Allah liman hamidah niku liyane kan Allahu Akbar. Nggih. Nah niku nggih jenengan ngeraba niku. Boleh, tidak batal salatnya, nggih. Tidak batal salatnya karena ada udzur niku. Oke, ada udzur niku, tidak batal sholatnya. Udzurnya imam suara tidak terdengar, makmum tidak membantu dengan mengeraskan suaranya sebagai mubaligh, melihat juga tidak ada. Ya nopo jajal nek gak ngerabak gawe ilmu nopo niku katene nggih. Gawe ilmu kira-kira niku. Dan tidak batal sampai jenengan itu betul-betul menemukan gerakan yang sebenarnya. Allahu Akbar, walaupun keliru. Allahu Akbar imam sujud jenengan malah bangun dari sujud yang kedua. Allahu Akbar. Loh iki imame baru tangi aku wis ngadeg ya. Nyalip maksudnya. Nyalip satu masih ndak apa-apa apalagi ada udzur. Kalau ada udzur itu ndak boleh nek nyalipe niku 3. Nek wau 2 rukun. Tidak ada udzur 2 rukun. Kalau ada udzur koyok ngenten niku termasuk udzur. Ada alasan yang dibenarkan. Yaitu tidak mendengar suara dan tidak bisa melihat padahal sama-sama di dalam masjid. Niku nek jenengan pokok gak nyalip imam sampai telung gerakan aman, Bu. Nggih. Imame sik meneng ae jenengan Allahu Akbar. Imame sik meneng sami Allahu liman hamidah. Imame meneng Allahu Akbar. Sampai 3 gerakan nyalip imam, lah niku kok ternyata baru konangan imame sik tas bangun dari sujud. Awak dhewe wis sujud di rakaat kedua, imamnya baru bangun sujud dari rakaat pertama. Pole gak krungu swara, baru muni setelah bangun dari sujud kedua, imam baru muni. Allah, lho sik tas muni imame. Ket nang gak muni. Aku wis kadung sujud untuk rakaat kedua, imame bangun dari sujud di rakaat pertama. Waduh punan. Nggih. Lah nek ngonten niku jenengan mufarokoh. Kalau terjadi betul seperti itu, maka niatkan mufarokoh ketika jenengan baru sadar. Loh, imam sik tas bangun dari sujud rakaat pertama. Awak dhewe sing ibu-ibu wis sujud nduk rakaat kedua. Nggih. Maka semuanya niatkan mufarokoh. Salate sah. Nggih. Nah, niku ngoten. Caranya begitu, Bu, nggih. Nah, niku. Sebenarnya banyak sekali persoalan di dalam salat itu, nggih. Nah niki. Pun enten malih, pun nggih, monggo. Nggih. Diulang. Nggih. Tidak harus sama dengan waktu salat sebelumnya. Nggih.
I'adah termasuk qadha. Ada istilah qadha, ada istilah i'adah. Kalau qadha itu dianggap belum sholat. Kalau i'adah itu dianggap sudah sholat tapi tidak memenuhi syarat. Niku istilahnya i'adah. Sebenarnya sudah sholat tapi tidak memenuhi syarat. Lah itu mengulangnya tidak harus di waktu yang sama. Cara dhuwur gak kudu dhuwur meneh. Boleh langsung meskipun nyampe rumah itu sudah asar. Nggih. Nah, nggih Pak, monggo Pak pengking. Nggih. Untuk di dalam masjid waktu jamaah itu 2 orang. Tadi diterangkan kalau 2 orang itu kan jaraknya 1 menit. Nggih. Kemudian ada makmum. Nggih. Kebetulan pas belajar sholat tadi pas waktu sujud Nggih. atau rukuk. Bagaimana langkah yang harus diambil baik yang sebagai imam tadi maupun yang sebagai makmum? Terima kasih. Nggih. Makmum yang ketinggalan gerakan dari imam namanya masbuk, sabaqo, masbukun. Niku ketika posisi seperti itu, nggih, ada 2 pilihan. Dia bisa menunggu imamnya dalam posisi berdiri, ngenteni imamnya ngadeg. Atau dia bisa takbiratul ihram terus langsung ikut sujud mengikuti gerakan imam. Ini yang lebih baik supaya dia segera masuk ke dalam berjamaah. Itu yang lebih baik, tapi tidak wajib. Jenengan bisa wis tak enteni iki koyakane rakaat pertama iki mari ngene lak ngadeg. Jenengan sambil berdiri menunggu imam dan makmum yang ada itu bangkit dari rakaat pertama menuju rakaat kedua. Begitu semuanya sudah berdiri, jenengan baru takbiratul ihram. Boleh seperti itu. Kalau yang ditanyakan itu terkait posisi berdirinya di mana, kalau makmumnya itu tadi satu, imam dengan makmum, makmumnya satu, ini bukan wajib nggih. Sebaiknya yang istimewa makmum itu jangan jauh-jauh dari imam. Wong makmum cuma siji kok nduk mburi adoh. Imamnya rasane kaya ijenan. Nggih sebelah kanan niki sunah. Mau sebelah kanan mau sebelah kiri salatnya tetap sah. Nggih. Niki penting soalnya wong sak mangke niku nek gak padha karo karepe niku dianggap gak sah ngoten mawon. Niku gak sah iki. Padahal gak padha karo karepe. Karepe ngono imame karepe ngonten makmume nduk kanan. Dadanan ana makmum meloke nduk sebelah kiri. Ndak apa-apa itu salat jamaahnya sah. Cuma bukan yang terbaik. Sing terbaik itu ambil posisi sebelah kanannya imam agak mundur sedikit saja. Sehingga imam itu tahu kalau ada makmum yang di belakangnya. Wong mek cuma siji kok nduk mburine, gak ketok nek ana makmum wong mek siji. Nggih. Nah, sebelah kanan, tapi niki sekali lagi tidak wajib. Yang wajib itu lebih mundur sedikit niku wajib. Kalau sejajar makruh, kalau lebih depan batal salat jamaahnya makmum, imamnya mboten. Nggih. Lah, ketika posisi seperti ini lalu ada makmum kedua yang datang, maka makmum kedua itu ambil sebelah kirinya, sama-sama dekat dengan imam. Nggih. Nek wau makmum yang satu si jindil wau niku sebelah kanan mundur sedikit, makmum yang baru datang yang dua niki kalau memang dia datang sendirian, kalau dia datang terlambatnya itu bersama-sama dengan orang lebih dari satu, yo langsung ambil di belakangnya. Berdiri di belakang imam jarak 1 shaf. Nanti makmum yang satu itu ketika sudah berdiri mboten pas sujud, kok sujud mundur-mundur ngenten koyo. Nggih. Mboten, nggih mundure nanti ketika sudah berdiri, mboten jangan ketika karo sujud ngene terus mundur koyo tentara ngoten. Nggih. Jangan, ya nanti ketika bangun baru makmum yang satu itu karena yang datang 2 di belakang itu sudah berdiri di belakang imam jarak 1 shaf koyok ngenten niki. Nah, makmum yang cuma satu tadi mundurlah dengan cara bertahap, 1 langkah tumak nina biqadri subhanallah,
kaki mundur lagi yang satunya, terus mundur lagi, tumak nina lagi, terus kaki satunya ditarik mundur lagi sampai lurus. Caranya begitu. Mundurnya nggih jangan blek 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 blek, batal kalau 3 kali berturut-turut. Nggih, mundur kaki satu melangkah ke belakang, anteng mawon sik. Subhanallah. Mundur lagi kaki satunya. Tumak nina lagi subhanallah. Mundur lagi kaki satunya, pelan-pelan mawon. Niku caranya begitu. Nggih, niku sing ditangletno nggih. Nah, nggih, sampun. Tapi jaraknya Pak Ustaz. Jaraknya kalau kita mundur Nggih. sebelah kiri, terus yang sebelah kanan mundur, itu di tengah kan ada kosong. Lah itu kalau ada makmum yang ketiga. Kalau tetap 2 nggak usah mundur, tetap kanan dan kiri. Jadi mundur tadi kalau ada makmum yang ketiga. Kalau makmumnya tetap 2, nggih wis 2 niku kanan kiri. Nggih, kaya pengibar bendera ngoten niku. Nggih, imame sing nduk tengah, rodok ngarep, makmum kanan agak ke belakang, makmum satunya lagi kiri. Sama-sama satu, kanan satu, kiri satu. Sudah nggak perlu mundur. Baru mundur itu kalau ada makmum yang ketiga, nek tekoe siji-siji niki nggih. Makmum yang ketiga itu jangan di sebelah kanannya imam, jangan di sebelah kirinya imam. Sebab nanti ada kemungkinan akan ada makmum keempat, kelima dan seterusnya. Niku makmum yang ketiga itu tepat di belakang imam dengan jarak 1 shaf ngenten niki. Lalu 2 makmum kanan kiri itu, 2 makmum kanan kiri itu terus mundur. Ya, mundur alon-alon ke belakang niku. Niku, ndak harus bareng mundure, wis pokok mundur. Mboten usah dihitungi, ayo mundur 1 2 3, mboten usah ngonten nggih. Ngonten nggih. Nggih, nggih, sik monggo. Nggih, saking khusyuke, ternyata makmum yang ketiga berdiri di belakang ijenan. Nggih, nggih wis sing makmum ijenan niku takbirnya dikeraskan. Dadakan makmum loro sing nduk kanan kiri nek imam niku salate karo merem-merem ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Lah makmum yang satu niku di belakang niku nek takbir dibanterno. Sami Allahu liman hamidah. Lah itu diharapkan mengerti. Ternyata tetep gak ngerti. Nggih, ya wis ndak apa-apa. Asalkan makmum itu tetap di belakang imam semuanya sah meskipun shafnya tidak lurus. Shaf lurus itu untuk keutamaan, bukan menjadi standar keabsahan sholat. Jadi ono shaf menceng-menceng ngonten niku salate sah, tapi fadilah berjamaahnya itu yang berkurang. Tapi salate sah. Nggih, termasuk niku wau. Makmum kanan agak maju, makmum tengah mundur, makmum kiri maju lagi. Asalkan ketiganya itu sama-sama di belakang imam posisinya, semuanya sah. Nggih. Nah, carane memberitahu makmum yang tepat di belakang imam tadi kalau takbir agak dikeraskan. Allahu Akbar. Mboten perlu. Mboten perlu jawil. Gerakan jawil niki kok iso membatalkan salat kalau lebih dari 3 atau niku dihitung main-main. Nggih. Jawil atik jawil keleke misale. Ngenten kaget sing dijawil niku. Nggih. Mboten usah jawil, nggih. Nggih. Terakhir nggih. Bek ana sing kerja, nggih. Nggih. Salah satu yang siap, yang mau terserah, mau yang siapa saja terserah. Niku nggih. Nggih. Boleh. Mboten napa. Nanti yang sudah merasa rokaatnya tuntas, dia ada 2 pilihan. Dia bisa menunggu dalam posisi tahiyat akhir supaya nanti salamnya bareng dengan imam, atau dia mufarokoh. Aku wis mari dheweke masbuk maju dadi imam. Sakjane aku mang sing maju dadi imam, lah kok disalib kono ya wis gak apa-apa lah. Nggih salib. Padahal kono masbuk, aku gak masbuk. Berarti dia ada 2 pilihan, bisa menunggu dalam posisi tahiyat akhir, nggih, supaya nanti sama
Nggih nek tahiyat akhir mboten maca kulu, wis ndonga mawon nggih. Ndonga sing akeh robana atina wau niku. Niku tempatnya duduk mriku. Nah niku namanya istikhlaf. Proses pergantian imam. Mriki pun nate mboten. Kejadian imam. Nah niku kadang-kadang perlu niku. Gak ngentut dintut-entutno mawon, Cik. Terjadi proses pergantian imam jajal makmume kelabakan napa mboten. Nggih. Niku nek mboten ngaji kan bingung, Pak. Loh, imame batal. Sopo sikut-sikutan? Ayo sampeyan. Maju nyikut sebelah nggih batal kabeh mangke nek sikut-sikutan ngoten niku. Nggih. Salah satu maju. Meskipun yang maju itu tidak harus maju nempat posisi imam mboten. Maju satu langkah kan dia sudah agak ke depan. Meskipun posisinya di sebelah pojok kanan atau kiri ndak masalah. Imamnya pojok kiri, maju titik, cukup. Yang penting lebih maju daripada makmum yang lain. Karena imamnya batal. Nah niki enten akses keluar mboten mriko? Pintu ada. Nah berarti lewat sana. Tapi kalau misalnya tidak ada, imam yang batal itu lurus ke belakang. Jangan belok kanan, jangan belok kiri. Karena nek belok kanan kiri ngeliwati depannya orang sholat. Minyak ke belakang. Niki carane imam nek metu. Niki pomong dorong beke kejadian ya. Kula dongakno kejadian meneh kapan ngonten ya. Ya, nek dipraktekno niku kok iso oh ngene carane. Nek mboten ya apa iki rek aku batal e. Sapa sing gelem dadi imam? Imame makmume ojo aku. Imam niki langsung lurus ke belakang. Makmumnya memberi ruang. Rodok geser ngenten supaya imame iso liwat. Jangan malah didandang-dandang, tutup rek ojo dikesok metu imam iki. Nggih, nah niku. Supaya tidak ngelewati depan orang sholat, lurus langsung ambil wudhu, mengikuti kembali menjadi makmum. Tapi jangan mundur aku mangsing dadi imam kok. Ya mboten, yes batal berarti mengikuti sekarang menjadi makmum di belakang masbuk. Yang maju tadi melanjutkan imamnya. Nggih. Nek batale pas sujud ya napa? Nggih sami wau niku, nggih wis maju napa bangkit sambil maju sedikit. Imame muni, "Maaf saya batal." Posisi sujud niku. Maka salah satu makmum langsung ambil inisiatif menggantikan imam, bangkit dari sujud, Allahu Akbar sambil bangkit sambil maju sedikit. Langsung dia mengambil alih menjadi imam. Niku namanya istikhlaf. Proses pergantian imam. Nah, ngoten nggih. Pun insyaallah benjing kejadian niku. Nggih. Cek padha bingung nek durung tahu niku mesti gagap nggih. Ya apa iki? Niku mulane sekali-sekali dipraktekno. Nggih, wong haji mawon enten manasik, salat niku ya harus ada manasik salat. Tapi kan mboten payu manasik salat niku. Soale gak ono duwike, nek haji kan duwike akeh. Napa? Oh, nggih wis kaya niku kira-kira lah. Oh, tenan. Wedi kejadian. Nggih monggo nek siap mboten napa-napa. Nggih, dikira-kirakan kejadiannya seperti apa. Nggih monggo. Nggih, sampun. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atu likulli hawlin minal ahwali muqtahim ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin. Yang tidak ada udzur bisa mengikuti sholat duha berjamaah niki pun masuk waktu duha. Nek sing enten udzur nggih mboten napa-napa mantu nggih. Sareng-sareng ditutup kafaratul majelis subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.